Бүгүн ыам ыйын сэттэ күнүгэр 2020 сыл тыыл ветеранын Олесова Мария Александровнаҕа ыалдьыттыы кэлэн турабыт. 1935 сыллаахха Торуо Хомустаах нэһилиэгэр төрөөбүтүм. Уонна 43 сыллаахха это первый кылааска киирбитим аҕыс сааспар сылдьаммын. Сөп, онтон сэттис кылааска үөрэммитим. Онтон сэттистэн уурайаммын аны 1952 сыллаахтан холкуоска үлэҕэ киирбитим. Онно ыччат сүөһүнү көрөөччүнэн үлэлээбитим. Ол үлэбэр оттон биирдэ борооскуну да тыһаҕаһы да өлөрбөккө үчүгэй баҕайытык сыл таһаараммын дьэ хайҕаммыттаахпын. Оҕо да икки сыл субай сүөһүгэ үлэлээн бараммын аны ньиирэй көрүүтүгэр ыыппыттара. Бу кыыс үлэҕэ сыстаҕас эбитэ. Сүөһүнү үчүгэйдик көрүүһү диэннэр били ньиирэй көрдөрө ыыппыттара. Дьэ онно ньиирэйдэрбин да бырыынчыктаан аһатабын. Ыарыйдахтарына ветеринарга сүүрэн тиийэн ветеринартан тугунан эмтиибин бу ньиирэйим сыптарыйбыт диэммин дьэ сүбэлэтэбин. Ону били сайын бэс ыйын мусугуна ээ лабаатына буһараҥҥын сиэт диэбиттэрэ. Онон оннук эмкэ даже хаанынан сыптарыйбыт күүһү үтүөрээччи диэбиттэрэ. Күдэ эппиттэрин курдук ону эһэппитим кэннэ үтүөрэ хаалла ньирэйим. Дьэ ол да эмтээн сордонобун, аны кэнники укуол биэрэргэ үөрэнним иҥиннээтим. Ыарыйдахтарына укуол биэрэбин. Кыһынын буолла ньирэйдэрбин били барыларын хотоҥҥо баайталаан аһатабын. Үчүгэй ып-ыраас буолар хотонум. Ол аҕана дьэ аны хотону испиэскэлэтэр диэн баар буола сылдьыбыта, дезинфекциялыыр үһүбүт улаата. Турар долборуктарын эти от уурар сирдэрин испиэскэлиибин. Уонна ньирэйдэрим турар сиргэ солуома тэлгэтэбин. Дьэ үөрүү бөҕө буолаахтыыллар. Син биир ити детсад оҕолору курдук. Ньирэйдэрбин уонна хайым били хонууга үүрдэхпинэ ыҥыртыыбын. Ааттарынан да ыҥырабын. Таах кэлэн, кэлэн да диибин. Сүүрэн тоһугураһан кэлээхтииллэр бу дьоллоохтор. Ону оҕо курдук үөрэллэр. Сөбүлүүр аҕай этим. Билигин ньирэйдэрбин бэйэм оҕобун, оҕолору көрөбүн. Үчүгэй баҕайы. 15 сааспыттан ханнык үлэлээбитим быһыылаах. Олох кыра сылдьар. Онтон ол ньирэйдэрбин эмиэ үчүгэй баҕайытык сылтаһааттааммын хас да сыл үлэлээммин олох өлөрбөтөөн биирдэ ньирэй. Барыларын наар тыыннаах ыраас баҕайы, эмис баҕайы гына иитэбин. Дьэ ол иһин эдэр сүөсүһүттэр сүлүөттэрэ диэҥҥэ куоракка ыыта сылдьыбыттара. Онно киирэммин ол Мин үлэм уопутун туһунан дьэ кэпсэтээри гыммыттара, кэпсиигин да үлэни уопутун диэн. Олох хаҥара үөрэммэтэҕим, олох хатан саҥарар кыаҕым суох дии аккаастааммын хаҥарбатаҕым. Онтон ол кэнники бэйэбин эрэ ыҥыраннар били туохтаатылар биир хоско ыҥыраннар. Дьэ үлэҥ уопутун туһунан кэпсээ манна кылгастык ону суруйуохпут диэтилэр. Эн үлэҥ туһунан брошюра таһаарыахпыт диэтилэр. Ти кэпсээтим син хайда үлэлиирбин. Ону ол дьэ мин үлэлиирбин бүтүннүү суруйан кинигэ курдук оҥорон таһаарбыттар чараас. Ол мин үлэм опытын ылан тураллар. Ол мунньахха ол туох биэрбиттэрэ били чаһы биэртэрэ, хара чаһыта. Оннук онтон дьэ кэлэн бараммын аны ол ньирэйдэрбин көрүүгэ дьэ хаста сыл эмиэ үлэлээтим быһыылаах. Өйдөөбөппүн да умнан кээспиппин. Онтон аны дайааккаҕа көстүм бэйэм дьэ бээ улахан сүөһүнү сүөһүгэ хайда эбиппин диэммин буруолалана көрөөрү арай көрдөхпүнэ дайааккалар дьэ үөрэ-көтө сылдьаллар бары дьахталлар үчүгэй баҕайы быһыылаах иллэҥ баҕайытык сылдьаллар диэммин дьэ аны ону боруобалыы киирдим ол киирэммин дьэ дайааккалаатым онно дайааккалыырбар оттон бастыҥ дьэ үрдүк үүтү ылбатаҕым гынан баран иһин үчүгэйдик үлэлээбитим эмиэ Ол да ынахтарбын ырыарбатам да хайаабатам да үчүгэйдик көрөр быһыылаахпын арааһа. Туку үрдүк үүтү ылбатаҕым элбэх үүтү. Оттотунан ыанньыксык буолбутум быһыылаах. Оннук хас да сыл элбэхтик үлэлээтим быһыылаах. Онтон туохтаатым, ыарыйда бэҥиннээтим, улаханнык ыалдьаммын били операциялэммитим, сахтаабытым. Үөспэр таас үөскээн иҥин ол саҕана ыарахан баҕайытык эпэрээссийэлииллэр искин бүтүннүү хайыта. Былыргылыы таҥаһы тигэр курдук инньэнэн тигэллэр үһү. Дьэ ол курдук кинэммин ол сыл өрөөтүм олох кыайан үлэлиир кыаҕа суох буоламмын. Онтон эрэ детсад сэбиэдиссэйэ ол саҕана Анастасия Васильевна диэн Лаһарова диэн үлэлээбитэ сэбиэдиссэйинэн детсадка. Ол миигин детсадка киирбэккин да холкуос үлэтинэн дайаакка таар кэм дьиэ иһин үлэтэ буолла сынньалаҥ уонна ыраас диэн. Ити мин толкуйдаатым оо дьэ дайааккабыттан ол сүөһүлэрбиттэн тэйэрим тэйбэтим дуу дии Эмиэ балайда бириэмэни ыытан олордум, онтон били соҕотох ийэлээхпин эрэ, кырдьаҕас баҕайы. Ийэм ол 97-тигэр өлбүтэ. Ол ол мамам баар уонна оҕолорум баар, үс оҕолоохпут. Бу Дуунньалаах, Сааскам уонна биир Бүөккэ диэн уоллаах этим. Онтум уһуох буолта. Ол оҕолорбун көрөбүн, инньэ гынан уонна хотоммут ыраатан хаалла, Тараҕай Бэс диэн сиргэ барбыта. Ону уолла мин онно кыайан сылдьыбат буоллаҕым дии. Ээ, онно кыайан дьэ кэлэн эдэрбэр үлэлээбэккэ гыннама дьэ кэлэ ыраах баҕайы сиргэ дайааккалыы бардахпына сатаныа суохпун оҕолорум көрүүтэ диэн Ийэбин көрбөр. Инньэ хайдах да кыайан барар кыаҕа суох буолан, били детсадпар үлэлии сырыттым. Кыайан хотоҥҥо барбатым. Ол детсадпар үлэлээн, пенсиятах кыахпар дылы детсадка үлэлээтээн, дьэ, 15 сыллаахха пенсияҕа тахсыбытым. Ол гынан икки сыл салгыы били таҥас сууйааччынан эҥин детсадпар иһин биир үлэлээбитим. Онон дьэ бүппүтүм. Оҕордук. Чэ, биэһин икки сылтан ол аата хас сыллаах 87 сылга дылы уопсайа үлэлээтэҕим дии, отуттан тахха сыл. Детсадтыын, холкуостуун. Холкуоска 16 эрэ сылга үлэлээбит эбиппин. Иннэн буоллаҕым. Суоттаан таһаарбытым. Колхуоска 16 сыл үлэлиибин. Сопхуос, ол саҕана сопхуос саҥа тэриллибит этэ. Онно сопхуоска арааһа сылы кыайбат үлэлээбитим быһыылаах. Онон бүттэм дии. Ол детсадка киирэн хааттым ыалдьаммын. Ыалдьан уурайан бараммын. Онтон ылата кэнники эмиэ улаханнык ыалдьан дьэ быарбынан ыалдьан аны куоракка сыта сырыттым иҥэн ый устата сыппытым ынырык уһуннук. Оннук дьэ барыта устунан ыалдьан иҥиннэ. Ситэ аанньа үлэлээбэккэбин оҕурдук уурайа хааттым холкуос үлэтиттэн. Детсадка киирдэм. Ол детсадка детсад үлэтин ыстааһынан аахпаттара дуу саҕан холкуос үлэлэртэн ааҕаллар быһыылаах. Дьэ оннук үлэлээн бүттүм. Инэн бүтэр мин устуоруйа. Онтон билигин хас оҕолооххунуй, хас сиэннээххиний? Оттон үс оҕолоохпуттан улаханым суох буолбута бу икки оҕом бааллар, манна миэхэ олороллор. Уолум Сааска дьон оскуола үлэлиир, водитель. Кыыһым бу оттон Дуня бэйэҕит билэҕит. Он, уонна сиэн диэн, хос сиэн диэн буоллуна. Ахсааннарын да билбэт. Сыл аайы кэлэ тураллар. Быйыл Радикпыттан эмиэ кэллэ тиһаҥҥа. Аһа, онтон кэлэр кэнчээри ыччакка тугу баҕарыан этэй? Уу, те кэнчээри ыччатта аныгы олохтуун биһи олохпутуттан олох атын сыгырыйап. Былыр олох арыгы мин бириэмэбэр хаамай үчүгэй кэм кэлэн ааста. Арыгы да суох, сах да суох, бары эйэлээх баҕайытык дьэ субботниктарга саххар этибит. Ырыа-тойук бөҕөнөн таххан хата пиэрмэ хаарын түһэрэн диэн детсадка үлэлии сылдьан, дайааккалары солбуйан диэн, дайааккаларга эбии аһылыкка лабыкта хамыйан диэн, туох да тэбис-тэҥҥэ үлэлэһэ сылдьыбыппыт син биир. Онно барытыгар көхтөөх баайытык кыттар этибит. Уол буоллун, кыыс буоллун. Такам пиэрмэ дьиэтин ыраастыыбыт, аны дайаакалар олорор дьиэлэрин ыраастаан. Барытын оһохторун сыбаан даже муосталарын сууйа сотон ыпыраас гына оҥорор этибит. Ону көхтөөх баҕайытык сылдьар этибит. Билиҥҥи ыччаттара тоҕо биһи үйэбитигэр үлэлээбиппитин үтүктэллэрэ буоллар олох үчүгэй олох кэлиэхтээх этэ. Ону ити аныгылар арыт туохтууллар иһэллэр даҕаны эбэтэр үөрэхтэриттэн хаалан хаалаллар дьэ ити боростуой үлэ онно-манна ускул-тэскил сылдьан хаалар ыччаттар да бааллар уох буолбатахтар үчүгэй да өрүттээх оҕолор элбэх буоллахтара билигин төһө эмэ олох сайынна муҥутуурдук сайынна Аан дойдуну ыйга тиийэн таххан ыйы кытта баһылаатылар быһылаах. Арай бу кэлбит ыарыыны кыайан баһылаабакка олороллор быһылаах. Ити ыарыыны кыайан туталлара буолла. Абырыы этилэр. Баҕайылар дьону барытын өлөрөн тохтотоору гыннылар дьаһахта. Манна биһиэттэр этимин бөһүөлэккэ ээ Намҥа үҥкүйдэхтэ куттанабын эбирээмэ. Оҕолорум аны Намҥа киирэн ыарыыны хабаттах кыахтара дии. Кырдьаҕас киһи мин урук быраактыы буоллаҕым диэмэ. Барымаары да тардыалаһа олоробун бу да кырыйдар. Син сээкэ ыгынан буллам дьиэ иһигэр өлбүт талбыт таах олорбот эмээххиммин билиэн даҕаны. Сиэннэрбин, хос сиэннэрбин барыта көрсүһэ олорор кыраларыттан. Бу Өндүрүүсэ олох кыратыттан биһиэхэ сылдьар. Дьэ ол иһин маамалаах барымаары сордонор. Ытаан олох сарылыы-сарылыы мас тардыһа сылдьар барымаары. Ол иһин ити биһи оҕобут. Быйыл манна детсадка сылдьара буолуо сатаннаҕына. Дьоно оттон маамата аах быйыл манна кэлиэх курдук оҥорбуттар үһү маннай билигин хайыыллара буолла биллибэт Дьэ, Мария Александровна, ахтыын иһин улахан махтал, эйиэхэ эмиэ доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу. Дьэ, эһиги бука бары доруобай буолуҥ эмиэ. Кылаабынайа доруобуйа буолла. Доруобай буоллугут да эдэр дьоннор отто үлэни үлэлиэххит буоллар. Махтал. Ылахова Маша эһээтин үлэ-тыыл ветеранын Соловьев Петр Егорович туһунан ахтыыта. Мин эһэм Петр Егорович 1931 сыллаахха бэс ыйын 15 күнүгэр Таастаах нэһилиэгэр Егор Петрович уонна Феодосия Леонтьевна Соловьевтар дьиэ кэргэннэригэр иккис оҕоннон күн сирин көрбүтэ. Аҕата Егор Петрович Дьөгүөссэ төрүт олохтоох таастаах киһитэ, Хардыы холкуоска биригэдьииринэн, онтон ийэтэ Феодосия Леонтьевна ыанньыксытынан үлэлээбиттэр. 1904 сыллаахха кыракый Петя уол Таастаах оскуолатыгар маҥнайгы кылааска үөрэнэ киирбит. 1904 сыллаахха аҕата сэриигэ ыҥырыллан барар. Ол эрээри сааһынан аҕа буолан үлэ фронугар Уралга тимир суол тутуутугар, кэлин Магнитогорскайга байыаннай собуокка үлэлээбит. Ийэтэ 1942 сыллаахха атырдьах ыйыгар тымныйан өлөн хаалар, үс оҕо тулаайах хаалбыт. 1943 сыллаахха Хамаҕатта детдомугар убайынаан Пронялыын Уопсайа Таастаахтан алта оҕо буолан детдомҥа киирбиттэр. Ол истэригэр Кривошапкин Георгий Ильич, Петрова Матрена Васильевна бааллара. Детдомҥа олорон оҕолор күһүн, саас оттук маһын бэлэмнииллэр, оҕуруот аһын арааһын олордоллор. Арбуз, оҕурсу, моркуоп, сүбүөкүлэ, дыня, помидор, турнепс, хортуопуй, онтон да атыттары. Оҕуруоттарын сыыс отун ыраастыыллар, уу куталлар, хомуйаллар эбит. Күһүнүн оҕуруоттарын аһын ордугун атыылыыллар, отоннууллар, тэллэйдииллэр, кыһыҥҥыга хаһааналлар. Маны таһынан детдомҥа икки ат, ынах баар эбит. Ону көрөллөр-истэллэр. Детдом директорынан Парников Роман Семенович үлэлээбит. 1946 сыллаахха аҕата сэрииттэн төннөн кэлэн оҕолорун ылар. Ити сыл Петя Хамаҕатта түөрт кылаастаах оскуолатын бүтэрбит. Онтон 1947, 1953 сылларга Тельман аатынан колхозка оробуочайынан сылгыһытынан үлэлиир. 1953, 1959 сылларга Жданов аатынан колхозка тутуу биригээдэтигэр болуотунньугунан үлэлээбит. Тутааччылар биригээдэлэрэ оччолорго Бастакы Хомустаахха оскуола дьон олорор уопсайын кулууп туталлара. 1959 сыллаахха Салбаҥҥа кэлэн, Ленин аатынан колхозка оробуочайынан үлэлии сылдьан, Сивцевтэр кыра кыыстарын Марияны кэргэн ылбыт. 1960 сыллаахха бастакы оҕолоро Руслан, онтон Люда, Зина, Настя төрөөбүттэр. 1967 сыллаахха Нам сопхуоска көһөн киирэллэр. Онно сүөһү бостуугунан, кэлин булчутунан үлэлиир. Ийэбит Мария Иосифовна ыанньыксытынан ньирэй көрөөччүнэн үлэлээбит. 1983 сыллаахха Салбаҥҥа көһөн кэлбиттэр. Комсомольскай совхозка булчутунан үлэлээбит, эбээбинээн барыта 44 сыл олорбуттар. Э, детдомҥа олорбуккута. Детдомҥа олорон олонно оттон саахай үллэтэр буоллахха детдом оҕото үллэтэххинэ эрэ бэйэн оҕуруоккун бэйэҥ үүннэрэҕин үлэбитин өссө бэйэбит үлэлиир этибит. Улахан дьон суох этилэр. Армия баранна. Ньиэнэ наан үлэбитин бэйэбит үлэлээн уубутун биэдэрэнэн баһан кутан дьэ барыта иллэҥ суох этэ. Онон үөрэннэхпит. Ол сыллары, ол сыллары хайдах ханныгын иһэрии кэмнэригэр хайдах сыллар өттүлэрий? Үчүгэй аҕата сэрии бүтэн Төрдүс алта сыллаахха аҕабыт аан бэттээр детдомтан тахсан үөрүү бөҕө этэ. Аҕыс сири аара икки хонон кыра буолла. Ыра аҕалбыт аҕам сүгэ биһэн инньэ гынан ол түөрт күн сыыйа үс түөрт күн айаннаах кэлбиппит ол чугас сири аҕам сири. Аҕам баар буола сүгэ биэритэ биир. Мин ырааппыт кыра охтон түһэн сытаҕына. Иннинэ сүрдээх үчүгэй этэ манна тахсарбыты. Дьоннорун, дьоннорун, төрөппүттэрин, бииргэ төрөөбүттэрин туһунан кэпсиэн доо. Бииргэ төрөөбүттэрим ата балтым уонна убайым тыаҕа этилэр. Эмиэ детдомҥа олорботохторо хата кинилэр. Инньэ гынан ол балтылаах убайбын көрсөммүн үөрэммит, оттон бииргэ олордохпут дии. Истээх киһигэ олорбуппут. Улахан истээх киһи. Иннинэ бэккэ олорбуппут хата ол дьэ. Аҕаҕын кэпсээ аҕаҕын. Армия барбытын. Аҕан туһунан кэпсиэн доо, аҕан туһунан? Эһээ, аҕан туһунан кэпсээ. Армия барбыт. Армия айдыбыт киһи. Ээ. Уонна төрдүн алтаҕа кэлэн инде биһигини көрөн истэн кини дьаһайан биһи тыындаах оттубут көрөн истэн оҕолорум диэн аҕабытын үчүгэйдик көрөр этим кини көрөр көмөлөһөн ону-маны үлэлээх хамтаан син олорбоппут үчүгэй баайда истээххэ Ийэн ким диэний? Ийэн. Ийэн. Ийэҕин кэпсээ эрэ па. Ийэҕин. Ийэм өттө сүөкүлэ диэбитэ. Тохтообута ыалдьан. Төрдүн икки сыллаахха. Эрдэ оҕус өлбүт диэнэ үчүгэйи олорботооппут сүөкүлээх. Садыгы аҕабыт ол атын чүөчэни кэргэнинэн онто олороммут ол улааппаппыт. Сүрдээх олох ыарахан эбит этэ. Сэрии саҕана олох аҕыйах киһилээх быһыылаата тоҕо нэһилиэнньэ диэн бэттэх Өргөлөөххө уода Ыл таастаах Өктөөп уота уонна Тиэлмэн аатынан хардыы колхуостарга олорбута. Ол дьон били мустан Таастаах нэһилиэгэ диэн буоллаҕын. Уонна нэһилиэк олохтоохторо диэн Кэнники ханна көспүттэрэ? Үөйэх киһи баар этэ тоҕо бэйэтэ өлгөлөөххө олордо, э улуус олордо. Хаһан көһүспүттэрий? Э? Көһөрүү хаһан буолбутай Таастаахха? Бастаан нэһилиэнньэтэ элбэх этэ бытта. Тыһыынчаннан нэһилиэнньэлээх этэ дии. Ону Аа, сэриигэ оттон, бараннар оттон. Сэриигэ баран өлө аҕайаан хаалбыттар. Уонна кураан дьылга Аа, сэриигэ Кураан дьылга дьэ хайа барбыта Таастаахтан туох да баһаан киһи. Уонна кэлбит элбэххэ онно өлөннөр нэһилиэнньэбит эһиннэ диэн оҕонньоттор хомойор этилэр. Сэрии кэлэн сиэтэ диэн. Онтон биһи таастаах таастаахтар диэн элбэх нэһилиэнньэлээх нэһилиэк буолуо этибит диэхтииллэр эбит. Хантан быһаарыахпытый билбэт буолла. Умнан кэбиспит. Сэрии саҕана олох аҕыйах киһилээх быһыылаата тоҕо нэһилиэнньэ диэн бэттэх Өргөлөөххө уода кыһыл таастаах Өктөөп уота уонна Тиэлмэн аатынан хардыы колхуостарга олорбута. Ол дьон били мустан Таастаах нэһилиэгэ диэн буоллаҕын. Уонна нэһилиэк олохтоохторо диэн Кэнники ханна көспүттэрий? Үөйэх киһи баар этэ тоҕо бэйэтэ Өлгөлөөххө олордо, э улуус олордо. Хаһан көспүттэрий? Э? Көһөрүү хаһан буолбутай Таастаахха? Бастаан нэһилиэнньэтэ элбэх этэ бытта. Тыһыынчаннан нэһилиэнньэлээх этэ дии. Ону Аа, сэриигэ оттон, бараннар оттон. Сэриигэ баран өлө аҕайаан хаалбыттар. Уонна кураан дьылга Аа, сэриигэ Кураан дьылга дьэ хайа барбыта Таастаахтан туох да баһаан киһи. Уонна кэлбит элбэххэ онно өлөннөр нэһилиэнньэбит эһиннэ диэн оҕонньоттор хомойор этилэр. Сэрии кэлэн сиэтэ диэн. Онтон биһи таастаах таастаахтар диэн элбэх нэһилиэнньэлээх нэһилиэк буолуо этибит диэхтииллэр эбит. Саамай улахан нэһилиэк. Уонна үөһэ таастаах, аллара таастаах, өктөөх уота уол, кыһыл таастаах, тиэрбэх уол куостаах баһаам буолла. Эн ханнык холкуоска баар тигини? Бэйи тиэрмэх Ааха, холкуос. тиэрмэх холкуоска бу. Тиэрмэх холкуос диэн дьуулуманан олорбута. Дьуулуманан дьэ ол киминэ андылаҕынан иһин хаан олорбуппа бэйи тиэрмэх холкуос. Сэрии кэмнэригэр хас саастаах этигиний? А? Сэрии сылларыгар хас саастаах этигиний? Аа, дэһин уурга этим. Холкуоска үлэлиир этим. Сүрэ аатан хайыыр этим. 11-дээх. 11-дээх. Онтон таҕыстаам дии. Уонна Бииргэ төрөөбүт хаһыаҕытый? Хаһыа тигитий? 33 33 сыллаахха төрөөбүтүн аһаа. 31 диэ. 31 сыллаахха төрөөбүтүн. Онотон 31 сыллаахпын эбит. Ээ да. Убайгын кэпсээри Боруонньаны. А? Убайгын Боруонньаны кэпсээри. Убайым эми 31 сыллаах диэн отто кэнниги 30 сыллаах диэн аатыраайдыбыт оһолоҕуя Олоххо Егоровичтан миигиттэн биир эрэ сылаҕа Биир сылаҕа дии. барытын түйэлэрээт мин кыра эрдэхпинэ кини үлэлии сылдьыбыт киһи. Механизатор диэ, биригэдьииригин диэ. Диэ. Аҕабыт төһө да суох буоллар бэйэбит убайбынаан син олордохпут дии. Билин да баар диэ. Ээ да. Убайбыт Ханна бар? аҕабыт кэлэн дьэ Уонна үчүгэй балта олоххо Никольскайга бар. Ээ 37 сыллаах балта. ээ дьэ. Аҕаҕын үһэ буолла. Уонна кэнники аҕалар кэргэн Таастаҕан икки уол кэҥээн баар эмиэ. Киһи сэриигэ барбыта. Таастаахтан баһаан киһи барбыт диэн Холобуйуоптар хас киһи барбыта этэ? кэпсииллэрэ. Холобуйуоптар. Хата холобуйуоптартан тэһин 15 киһи дии. Түөрт холбоппу колгуой буолла. Сарааппа, Өктөөп Отаргы, Таастаах, Түөрт уонна холкуос. Тиэрбэ холкуос. Ол дьоно бары армия барбыттар. Холобуйуоптар төһө элбэх киһи барбытай? Холобуйуоптартан аймахтарыҥ? Холобуйуоптартан элбэх киһи барбыт, биһи аймахтан. Бэйэм барыта армияҕа илдьибитэ сэриигэ диэн кэпсииллэр этэ. Онон кэнники сурахпытым быһааран билбэтим. Таастаахха чоҕонуларбыта. Ааһа, кини таастаах буоллаачы. Детдомҥа иитиллибитэ. Манна кэнники түөрт буолан, биһэн тоҕус сыллаах эбит. Биһэн тоҕус сыллаах эбит. Сөп, сөп. Петр Егорович, быйыл Кыайыы 75 сыла. Онно я 75 сыла. 75 сыла. Үөрүү баа буолла кыайдыбыт диye. Эриана жакка ыарахан этэби. Өйдүм олоробута. Аспыт үөрбүт тааны кыратагын Америкаттан аҕаланнара ону-маны аатар сиэтэринэн ол үөрүүтэ буолар Аамай хөбүлүүр халайааччын кими? Аамай хөбүлүүр халайааччын кими? Тугу? Салайааччын кими? Аамай хөбүлүүр халайааччын? Сталин да? Сталин да? Сталин. Сталин, Сталин салайбыт. Бүтүнү Россияны энньэнэн кини халайан сэриигэ кыайда диэн кэпсиирдэрэ. Аны киһилэрбитэ буоллан бу билигин Путин кытыаларбыта буоллар Сталин кыаттара эбит диэн. Сталин кыдыы сапка халайбыт. Онон хаайылла сытар дьонун кытта туохтаан ол утары сэрии буолбутугар баран сэриилэһэн кыайбыта үһү диэн кэпсиирдэ. Оннук иитэрэ диэбит. Сталин да маньяк үтүө киһи Сталин Сталин диэн. Мен улуу өйдөппүт Сталин диир этибит. Хэттуон биэс кыайыы хэттуон биэс сылынан эҕэрдэлээ дьоҥҥун. Кыайыы хэттуон биэс сыл. Хэттуон биэс сыла буолла дожа. Кыайыы хэттуон биэс сыла. Нэһилиэккин эҕэрдэлээ. Үчүгэй дьоллоох баҕайы олоҕу баҕарабын. Аны сэрии буолбатын уонна үчүгэй баҕатык дьоллоохтук олоруҥ диэн. Оччоҕуна айдаан буолбатын диэн. Оччоҕуна этэҥҥэ өлүөх. Уонна биһи бу олорон нэһилиэкпит кыра нэһилиэк буолла. Биһи нэһилиэги ким да тыыппат, бэйэбит бэйэбитигэр олорор буоллахпыт. Иннэ үчүгэй баҕатык олоруохпут, дьаһалтабыт көрүөхтэрэ, истиэхтэрэ буоллаҕа. Тиийдэ. Петр Егорович Кэлбит оҕолор диэн туора көрбөтөхтөрүнэ татара. Аха, кэпсээбиккэр улахан махтал. Эн эмиэ доруобай буола тэҥҥэ сырыт. Буоллахпыт. Аха. Уонна эйигин эмиэ эҕэрдэлиибит Кыайыы 75 сылынан. Кыайыы 75 үтүө Бырааһынньык кэллэ, абыраандыбыт. Дии. Онон уоха тиийэммит эмиэ үөрдэхпит дии. Мин үөрэ олоробун. Туган биэс сыл улуу бырааһынньыкка тиийэн кэллим. Оннук. Тыллаах Сарбан нэһилиэгин олохтоохторо эһэтини сэрии оҕолорун аатыттан итиитик-истиҥник аардылыырбыт көҥүллэ. Ыччаттары, оскуола үөрэнээччилэрин, тыл ветераннары Егор Соловьев, Егор Петровы, Олесова Мария Александровнаны Бу Кыайыы 70 сылынан ититиэхситтэн эҕэрдэлиибин. Уонна бу Кыайыы Кыайыы отут күнэ саамай үөрүүлээх, кутурҕаннаах даҕаны. Биһи нэһилиэктэн отут сүүс сүүрбэ киһи барбыта, биэс биэс киһи сэрии толоонугар өлбүтэ диэх. Уонна биир дойдулаахтарбыт 23 киһи барбыта, оттон Сурааһуо 31 көһөрбүтэ. Сурааһуо уонна хоргуйан биэс киһи өлбүтэ. Аны Аллаа Үөҥҥэ 23 киһи барбыта, эбии аны икки киһи эбиллэр. Сэмэнэп Сэмэн Николай Петрович уонна Винокуров Арсентий Ионович уруккуттан баар. Онон 23 киһи. Уонна орденнаахтар Кыайыы 70 сылыгар биһиги искибиэрбити баһылык Новиков Афанасий Христофоровичтыын хата бэрт үлэни тэрийбитэ эбиппит кэнникаата санаатахха 18 киһи орденнаах, онтон бу аҕыйах хонуктаата эмиэ икки киһи эбилиннэ. Онон 21 нэһилиэктэн орденнаах 20 киһи баар дии. Онтон сэрии кэмигэр чисто ылбыттар. Сэттэ, сэттэ киһи ол гынан биһи нэһилиэкпит дьоно атын нэһилиэктэр биһи киһибит былдьаһаллар. Дьэ онно туох үчүгэйдик өссө Аммосов Николай Николаевич это Винокурова Антонина Иван Николаевна аҕата Винокурова Афанасий Саввич кини буоллаҕына оҕолоро ити Прокопий Раисала Ольга Ольга ити эдэрдэр билэр группа оскуола үөрэнээччилэр уонна Корякин Афанасий Григорьевич Майзедур диэн это Савва Петрович таайба олоро аны кимнээх быдьасыала Аппааныга дьиҥнээх биһи дьоммут кэнники олорбуттарына былдьаһаллар уонна уонна Абута Афанасий үс орденна ити Майбаҕа кэнники биһик дьиҥнээх уол чыыста ити орто ааттаахтар билэрбит Винокуров Уйбаан Мантаха тойуксу олоҥхоһут оҕото ону эмиэ Майбаҕалар ыллылар уонна Протопопов Иван Николаевич бассабыык ити Мишкалаах эһэлэри кытта бииргэ төрөөбүккэ. Дьоно орденнаахтарбыт элбэхтэ уонна ити кэнники бииргэ хонуктаата эбии көһүннүлэр. Семенов Николай Петрович Аллаах үйүн уонна орденнаах уонна Винокуров Баалаах үйүн испииһэгэр баар Арсентий Ионович диэн эмиэ орденнаах. Онон чэ пока били аҕыс киһи орденнаах. Онтон атын-атын нэһилиэктэр ити быдьасыһан иһэллэр. Онон биһиэхэ сэттэ-алта киһи буолар. Дьэ Улуу Кыайыы иһэттэн бу дьоллоох олоҕу биэрбит биир дойдулаахтарбыт сырдык кэриэстэрин үрдүктүк тутан үчүгэйдик үлэлээ уонна быйыл хаамай ити биһи нэһилиэккэ элбэх көмөнү оҥорбут Ларионов сэлиэм дьоно ити кинигэ тахсыытыгар сэмэй кылааккытын киллэрэр били суох ону баар хайдах бу кинигэни күн сиригэр көрдөрөргө тура мин автор быһыытынан ити кинигэ тахсыыта ыалдьабын уонна ити Георгий Георгий Ильич кыыһа Изабелла Георгиевна таһаарарга бэлэ только хаччытынан ити хаччытын туһунан то кэпсэтии кэнники уолу билигин ол кинигэбит таххарыгар улахан болҕомтону уурдуоххайа уонна убаастабыллаах биир дойдулаахтарым Кыайыы искибиэригэр ити Аллай үбүн былааннаммыт тугу олоххо киллэриэххэ диэн баҕарабын. Өйдөбүнньүк туруохта уонна ити дьаһалта үлэһиттэрэ Сахаян Петрович Прокопьевич олох ото бары кыһамньыта. Бу бу ылбыт 2020 сыл Кыайыы күнүгэр аналлаах сыл буолла. Онон бары ити искибиэри искибиэргэ бэдэрбэ үлэтин ыытаргытыгар баҕар уонна паарка тутууту паарка пааркаҕа тутуохтарыгар ыытаргытыгар баҕар. Чэгиэн чэбдик доруобуйаны баҕар. Уонна паарка тутууту паарка пааркаҕа тутуохтарыгар эмиэ ыытаргытыгар баҕарабын. Чэгиэн чэбдик доруобуйаны үлэҕитигэр ситиһиини уонна нэһилиэккэ тэтири айдарын туһугар үлэлээн-хамсаан биһиги тирэх буола туруохпут. Ура! Туругурдун кыайыы 75 сыла. Барыгытыгар үтүөнү баҕарар. Ахтыы Мин 1942 сыллаахха Сунтаар оройуонугар Наахара диэн сиргэ төрөөбүтүм. Аҕам Вансинчин Михаил Шаньдун провинцияттан төрүттээх, ийэм Прасковья Ивановна Сунтаартан төрүттээх. Алдаҥҥа көмүскэ үлэлии сылдьан холбоспуттар. Аҕам колхозка оҕуруот биригэдьииринэн, кэлин алмаас промышленноһыгар Мирнэйгэ үлэлээн пенсияҕа тахсыбыта. Бастакы кылааска Сыстан оскуолатыгар үөрэнэн баран иккис кылаастан Кириэстээх сэттэ кылаас оскуолатыгар үөрэммитим. Октябрьскай, Пионерскай уонна Комсомольскай тэрилтэлэр чилиэннэрэ этим. Октябреноктар кыһыл сулустаах буолуохтаахтара. Ону дьоммут кыһыл таҥаһынан хордуоҥка сулуһу бүрүйэн формабытыгар тигэллэрэ. Оҕо сааһым сэрии үгэнигэр ааспыттара. Оҕолордуун, улахан дьоннуун бары турунан үлэлиирбит, сэрии кэмигэр урусхалы туоратарга биһиги төһө кыахпыт баарынан көмөлөһөрбүт. Биһиги паапабыт оҕуруотчут буолан сарсыарда түөрт-биэс чааска туран үлэлии барара. Биһигини биэс-алта чааска туруоран аһата түһээт, оҕуруокка сыыс от үргэтэ таһаараллара. Күн аҥара онно үлэлээн баран от мустара ыыталлара. Онон кыайан уубутун хаммакка эрэйи көрөрбүт, наһаа сылайарбыт. Таҥас адьас көстүбэт буолара, атах таҥаһа оһуоба суох буолара. Ыстаан телогрейка көһүннэҕинэ үөрэрбит, Кыһын тоҥо-тоҥо хаар баһарбыт, тэлгэһэ күрдьэрбит, хата аҕабыт оҕуруот аһын дэлэйдик үүннэрэр буолан оннук улаханнык аччыктаабыппын өйдөөбөппүн. Аҕабыт кыһын таһаҕас таһыытыгар үлэлиир буолан дьиэ ис-тас үлэтин бэйэбит оҥорорбут. Аччыктаабыт дьон биһиэхэ кэлэн уончалыы хонон бараллара, эмтэнэн бараллара. Аҕабыт эмтээх отторунан, мастарынан эмтиирэ. Туберкулезнай лимфадениттаах элбэх дьон кэлэн эмтэнэрэ. Хайдах ол үлүгэр ыарыыга сыстыбатахпыт буоллар диэн билигин саныыбын. Онон дьоллоох оҕо сааһы билбэккэ улааппытым, үксүн үлэ да үлэ буолара. Салбаны дойду оҥостон 1966 сылтан фельдшеринэн 45 сыл устата үлэлээбитим. Улуу Кыайыы 75 сыла киһи аймах үөрүүтүн үксэппит улахан бырааһынньык. Улуу Кыайыы күнүнэн барыгытыгар эҕэрдэ, доруобай буолун, бары түмсэн эйэлээх олоххо олорон айын-тутун, үөрэнин, үлэлээн. Ахтыыны суруйда Вансинчин Зоя Михайловна. Нам улууһун Салбан нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын туйгуна, Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын үтүөлээх үлэһитэ, үлэ ветерана. Мин Уваровская Клара Гаврильевна диэммин Анжелина Эверстова Анжелина хос эбээтэбин. 1944 сыллаахха төрөөбүппүн. Аҕа диэн билбэппин, ийэм холкуоска ыанньыксыттаабыт. Алта сааспар тулаайах хааламмын туохха Бөтүҥ интернатыгар үөрэммэккэ кыстаабытым. Аччыгый эдьиийбин эдьиийим нуорматыгар. Онтон сэттэ сааспын туоламмын нулевойга эмиэ Бөтүҥҥэ Бөтүҥ интернатыгар олорон үөрэммитим. Онтон аҕыс сааспын туоламмын детдомҥа барбытым. Сөп. Мин манна Салбаҥҥа кэлэрбэр ветеран биэс ветеран баара. Уонна өссө туох диим Сэрии оҕолоро диэн Сэрии оҕолоро диэн оттон тулаайах улааппыппыт детдом харайбатаҕа буоллар детдомҥа киирбэтэҕим буоллар хайдах улаатыам эбитэ буоллар Оттон ас таҥас игин хайдах этэй үөрэх тээбиринэ игин Барыта кырыымчык этэ буоллаҕа дии. Билиҥҥи Интернакка нуормаҕа олорбуппут, детдом эмиэ нуорма этэ. Нуорма диэн оҕото аһылыктарын хайаан биэрэллэр да? Аа, нуормалаан биэрэллэр. Оттон билигин ол детдоммут оҕолорун кытта билсэҕит дуо? Ити Февронияны эрэ кытта билсэбин. Феврония Дмитриевна. Аха. Уонна бу сэрии диэн уопсайынан туох өйдөбүл оҕолорго? Сэрии диэн уопсайынан наһаа алдьархай, ас-таҥас суох, оҕолор тулаайах хаалаллар. Онон сэриитэ суох эйэлээх олоххо наһаа дьоллоохтук олордуннар оҕолор. Үөрэхтэригэр Үөрэхтэригэр кыһаннаннар, үчүгэйдик үөрэнэн үлэһит дьон буоллуннар. Дьэ бүттүм. Махтал. Салбан нэһилиэгин сэрии кэмин оҕото Полищукова Вера Николаевна ахтыыта. Мин Полищукова Игнатьева Вера Клара Николаевна 1945 сыл олунньу ый 11 күнүгэр Нам оройуонун Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр төрөөбүтүм. Аҕам Игнатьев Николай Михайлович, ийэм Игнатьева Винокурова Вера Романовна колхозтаах этилэр. Үйэлэрин тухары колхоз ыарахан үлэтигэр сылдьыбыттара. Аҕам сэрии кэмигэр Ааллаах Үүҥҥэ таһаҕас таһыытыгар ийэм доярканнан биһигини түөрт оҕону иитэн-аһатан дьон оҥорбуттара. Убайдарым сэрии иннинэ төрөөннөр аччыктааһыны, үлэни, хамнаһы билбит дьоннор. Мин эмиэ сэрии кэнниттэн төрөөбүт оҕо ол кэмнээҕи оҕолор курдук бэһис кылаас кэнниттэн сайынын улахан дьону кытта тэҥҥэ окко оҕус сиэтэн, бугул түгэҕэ харбаан сайылыырбыт, күһүнүн оҕуруот аһын хомууругар сылдьарбыт. Төрөппүттэрбитин киэһэ хойут көрсөрбүт. Дьонум сайынын наар ойоҕос арыыга окко сылдьаллара, кыһынын онно сүөһү көрөн кыстыыллара. Начальнай оскуоланы эдьиийбэр олорон интернакка аһаан-сиэн бүтэрбитим. Ол саҕана сэбиэскэй былаас оҕолорго болҕомтолоох буолан, аһатан, таҥыннаран, наар интернакка иитиллэн орто оскуоланы Хатырыкка бүтэрбитим. 1964 сыллаахха Салбан төрт кылаастаах оскуолатыгар нуучча тылын учууталынан тахсыбытым. Эдэр буоламмын буолуо ханнык ханна да уһуннук үлэлэппэккэ учуутал тиийбэт буолан, Хамаҕаттаҕа партизаҥҥа Үөдэйгэ үлэлээбитим. 1967 сыллаахха Хамаҕатта уолугар Полищуков Роман Константинович диэн уоллуун ыал буолан түөрт оҕону, үс кыыс, биир уол төрөтөн ньир-бааччы олорбуппут. 1976 сыллаахха кэргэним эдэр сааһыгар олохтон баран оҕолорбун дьон оҥороору бастаан үлэлээбит сирбэр Салбаҥҥа көһөн тахсыбытым. Салбан дьоно-сэргэтэ сүрдээх ыалдьытымсах, эйэҕэс, аһыныгас эйгэлээхтэр. Манна оҕолорум оскуоланы бүтэрэн, үөрэнэн, бары ыал буолан этэҥҥэ олороллор, үлэлииллэр. Бастаан тахсарбытыгар биһиэхэ күүс-көмө буолбут Колесов Петр Дмитриевичка, эбээ Мотяҕа, Канаева Матрена Алексеевнаҕа, сэбиэт председателэ Ушницкая Феврония Дмитриевнаҕа, биригэдьиир Корякин Савва Петровичка махталбыт муҥура суох. Охлопкова Татьяна Афанасьевна Салбан нэһилиэгин сэрии кэминээҕи оҕотун ахтыыта. Мин 1945 сыллаахха ыам ыйын хүрбэ икки күнүгэр Ньукуолун күн Хамаҕатта нэһилиэгэр төрөөбүтүм. Төрөппүттэрим колхозтаах үлэһиттэр. Ийэм Авксентьева Гликерия Павловна ыанньыксытынан 35 сыл үлэлээбитэ. Саха СССР Верховнай Советын депутата, Үлэ Кыһыл Знамята уордьаннаах, үлэҕэ килбиэнин иһин мэтээллээх, элбэх оҕотун иһин материнство бастакы иккис степеннээх уордьаннаах, Нам улууһун бочуоттаах гражданина, үлэ-тыыл ветерана. Аҕам Прокопьев Афанасий Михайлович стахановец, бастакы тырахтарыыс, Форд Зон диэн тыраахтары бастакынан аҕалан үлэлэппит. Ону таһынан комбайнерунан, моториһынан үлэлээбитэ. 1941 сыллаахха Ааллаах Үҥҥэ таһаҕас таспыт, кэнники сылгыһытынан үлэлээбит. Бииргэ төрөөбүт ахсыа этибит. Мин төрдүс оҕобун. Нулевой кылааска Хамаҕатта орто оскуолатыгар үөрэнэ киирбитим. Оччолорго ас-таҥас тиийбэт кырыымчык кэм этэ. Ол эрэн дьон эйэлээх олоххо олороллоруттан үөрэн, санаалара өрө көтөҕүллэн ыарахаттары аахсыбакка ордук таһаарыылаахтык үлэлииллэрэ уонна олороллоро. Оскуола оҕолоругар форма диэн суоҕа, оҕолор үксүн тигии таҥас кэтэллэрэ. Оскуолаҕа киирэрбэр ийэм ойуулаах сиидэс таҥаһынан ырбаахы тигэн биэрбитэ. Саппыйа суумканы уһун быалаан үрүксээн, үрүксээк оҥостон оскуола боруогун аан маҥнай атыллаабытым. Онтон бастакыттан төрдүс кылааска диэри Үөдэйгэ аҕам бииргэ төрөөбүт балтытын Софья Михайловна кыыһыгар Овчинникова Александра Спиридоновнаҕа үөрэммитим. Кэлин Хамаҕаттаҕа төннөн ахсыс кылааһы манна бүтэрбитим. Оччотооҕу оҕолор бары кэриэтэ үлэнэн иитиллибит дьоммут. Ол иһин кыра сааспытыттан ынах ыан, субай сүөһү көрөн, от оттоһон сайылыкка улааппыт оҕолор буолабыт. Оскуолабын бүтэрэн Дьокуускай куоракка педучилищеҕа үөрэнэ киирбитим. 1964 сыллаахха аҕам олохтон туораан ийэм кыайан салгыы үөрэттэрбэт буолан үөрэхпин быраҕан тахсыбытым. 1965 сыллаахха ыал буолан хоту Аллайыаха улууһугар көһөн барбытым. Биир кыыс оҕону төрөтөн, саҥа олох олорон иһэн кэргэним өлөн кыыспынаан дойдубар төннөн кэлбитим. Ол кэлэн Хамаҕаттаҕа детсадка поварынан үлэлээбитим. Уларыйыы кэмигэр түбэһэн детсадтан уурайан интернатка муоста сууйааччынан остуораһынан үлэлээбитим. Ол кэмҥэ интернатка элбэх оҕо нэдиэлэ устата олороллоро. 1969 сыллаахха ыраах Салбан нэһилиэгэр бииргэ үөрэммит дьүөгэлэрбинэн Шишкина Любалыын, Аманатова Манялыын, Фадеева Галялыын детсадка үлэлээбиппит. Оччотооҕу эдэр сааһым сылларын олоҕум саамай дьоллоох кэмнэригэр кэмнэринэн ааҕабын. Олус да көрдөөхтүк, эйэлээхтик олорбуппутун билиҥҥэ диэри күндүтүк ахта саныыбын. 1970 сыллаахха совхозка үлэһит илии тиийбэт буолан совхозка ньирэй көрөөччүнэн үлэлээн 400 киилэ перевес ылбытым. Бу кэннэ туҥуй ынахтары ыан, былааны толорон уон солкуобай ыйын аайы хамнаспар бириэмийэ эбии ылар буолбутум. Билиҥҥи харчынан төһө эбитэ буолла? 1971 сыллаахха Охлопков Анемподист Прокопьевичка Салбан төрүт олохтооҕор кэргэн тахсан түөрт оҕоломмуппут. Хүрбэ аҕыс сыл бииргэ дьоллоохтук олорон биэс оҕону иитэн таһаардыбыт. 1973 сыллаахха кэргэним бастыҥ биригэдьиирин, эккэ, үүккэ, окко былаанын аһара толорбутун иһин совхоз санаторийга босхо путевка биэрбитэ. Онон иккиэн Краснодарскай уобалаһынан Москуба, Санкт-Петербург, оччолорго Ленинград куораттарынан күүлэйдээн, Чернай муораҕа сөтүөлээн, виноград хомуйан, кыһыл кумахха сытан сыламньыйан, сири-дойдуну көрөн сынньанан кэлбиппит. Ону таһынан дьаныардаах, бэриниилээх үлэтин иһин Урал матасыыкыл, Москвич массыына, пенсия тахсарыгар шасси тыраахтар фондатынан наҕараадаламмыта. Мин бэйэм маслозаводка арыы сыаҕар 36 сыл 60 сааспар диэри маастарынан, лаборанынан үлэлээн кэллим. Уопсай үлэм ыстааһа 4 сылтан тахсар. Үлэ ветеранабын, Салбан нэһилиэгин бочуоттаах гражданинабын, 45 Сааспар элбэх оҕолоохпунан пенсияҕа тахсыбытым. Бастыҥ үлэм иһин араас сынньалаҥ путевкаларынан наҕараадаламмытым. Ол курдук 1975 сыллаахха үүтү заводка тутуу былаанын аһара толорон Лена өрүс устун устар путевканан наҕараадаламмытым. Кэлин 1985 сыллаахха совхоз үлэһиттэригэр путевка биэрэн ыанньыксыттары кытары Эстонияҕа сылдьан кэлбитим. Билигин 15 сиэннээхпин, биэс хос сиэннээхпин, бочуоттаах сынньаламмар олоробун, сиэн оҕолору куоратынан, таастааҕынан, хамаҕаттанан көрөн оҕолорбор күүс-көмө буолабын. Ылахова Маша эһээтин, үлэ-тыыл ветеранын Соловьев Петр Егорович туһунан ахтыыта. Мин эһэм Петр Егорович 1931 сыллаахха бэс ыйын 15 күнүгэр Таастаах нэһилиэгэр Егор Петрович уонна Феодосия Леонтьевна Соловьевтар дьиэ кэргэннэригэр иккис оҕоннон күн сирин көрбүтэ. Аҕата Егор Петрович Дьөгүөссэ төрүт олохтоох Таастаах киһитэ, Хардыы холкуоска биригэдьииринэн, онтон ийэтэ Феодосия Леонтьевна ыанньыксытынан үлэлээбиттэр. 1904 сыллаахха кыракый Петя уол Таастаах оскуолатыгар маҥнайгы кылааска үөрэнэ киирбит. 1904 сыллаахха аҕата сэриигэ ыҥырыллан барар. Ол эрээри сааһынан аҕа буолан үлэ фронугар Уралга тимир суол тутуутугар, кэлин Магнитогорскайга байыаннай собуокка үлэлээбит. Ийэтэ 1942 сыллаахха атырдьах ыйыгар тымныйан өлөн хаалар, үс оҕо тулаайах хаалбыт. 1943 сыллаахха Хамаҕатта детдомугар убайынаан Пронялыын уопсайа Таастаахтан алта оҕо буолан детдомҥа киирбиттэр. Ол истэригэр Кривошапкин Георгий Ильич, Петрова Матрена Васильевна бааллара. Детдомҥа олорон оҕолор күһүн, саас оттук маһын бэлэмнииллэр, оҕуруот аһын арааһын олордоллор: арбуз, оҕурсу, моркуоп, сүбүөкүлэ, дыня, помидор, турнепс, хортуоппуй онтон да атыттары. Оҕуруоттарын сыыс отун ыраастыыллар, уу куталлар, хомуйаллар эбит. Күһүнүн оҕуруоттарын аһын ордугун атыылыыллар, отоннууллар, тэллэйдииллэр, кыһыҥҥыга хаһааналлар. Маны таһынан детдомҥа икки ат, ынах баар эбит, ону көрөллөр-истэллэр. Детдом директорынан Парников Роман Семенович үлэлээбит. 1946 сыллаахха аҕата сэрииттэн төннөн кэлэн оҕолорун ылар. Ити сыл Петя Хамаҕатта түөрт кылаастаах оскуолатын бүтэрбит. Онтон 1947-1953 сылларга Тельман аатынан колхозка оробуочайынан сылгыһытынан үлэлиир. 1953-1959 сылларга Жданов аатынан колхозка тутуу биригээдэтигэр болуотунньугунан үлэлээбит. Тутааччылар биригээдэлэрэ оччолорго Бастакы Хомустаахха оскуола, дьон олорор уопсайын, кулууп туталлара. 1959 сыллаахха Салбаҥҥа кэлэн, Ленин аатынан колхозка оробуочайынан үлэлии сылдьан, Сивцевтэр кыра кыыстарын Марияны кэргэн ылбыт. 1960 сыллаахха бастакы оҕолоро Руслан, онтон Люда, Зина, Настя төрөөбүттэр. 1967 сыллаахха Нам сопхуоска көһөн киирэллэр. Онно сүөһү бостуугунан, кэлин булчутунан үлэлиир. Ийэбит Мария Иосифовна ыанньыксытынан, ньирэй көрөөччүнэн үлэлээбит. 1983 сыллаахха Салбаҥҥа көһөн кэлбиттэр. Комсомольскай совхозка булчутунан үлэлээбит, эбээбинээн барыта 44 сыл олорбуттар. Ахтыы Мин 1942 сыллаахха Сунтаар оройуонугар Наахара диэн сиргэ төрөөбүтүм. Аҕам Вансинчин Михаил Шаньдун провинцияттан төрүттээх, ийэм Прасковья Ивановна Сунтаартан төрүттээх. Алдаҥҥа көмүскэ үлэлии сылдьан холбоспуттар. Аҕам колхозка оҕуруот биригэдьииринэн, кэлин алмаас промышленноһыгар Мирнэйгэ үлэлээн пенсияҕа тахсыбыта. Бастакы кылааска сыстан оскуолатыгар үөрэнэн баран иккис кылаастан Кириэстээх сэттэ кылаас оскуолатыгар үөрэммитим. Октябрьскай, пионерскай уонна комсомольскай тэрилтэлэр чилиэннэрэ этим. Октябреноктар кыһыл сулустаах буолуохтаахтара. Ону дьоммут кыһыл таҥаһынан хордуоҥка сулуһу бүрүйэн формабытыгар тигэллэрэ. Оҕо сааһым сэрии үгэнигэр ааспыттара. Оҕолордуун, улахан дьоннуун бары турунан үлэлиирбит, сэрии кэмигэр урусхалы туоратарга биһиги төһө кыахпыт баарынан көмөлөһөрбүт. Биһиги паапабыт оҕуруотчут буолан сарсыарда 4-5 чааска туран үлэлии барара. Биһигини 5-6 чааска туруоран аһата түһээт оҕуруокка сыыс от үргэтэ таһаараллара. Күн аҥара онно үлэлээн баран от мустара ыыталлара. Онон кыайан уубутун хаммакка эрэйи көрөрбүт, наһаа сылайарбыт. Таҥас адьас көстүбэт буолара, атах таҥаһа оһуоба суох буолара. Ыстаан телогрейка көһүннэҕинэ үөрэрбит. Кыһын тоҥо-тоҥо хаар баһарбыт, тэлгэһэ күрдьэрбит, хата аҕабыт оҕуруот аһын дэлэйдик үүннэрэр буолан оннук улаханнык аччыктаабыппын өйдөөбөппүн. Аҕабыт кыһын таһаҕас таһыытыгар үлэлиир буолан дьиэ ис-тас үлэтин бэйэбит оҥорорбут. Аччыктаабыт дьон биһиэхэ кэлэн уончалыы хонон бараллара, эмтэнэн бараллара. Аҕабыт эмтээх отторунан, мастарынан эмтиирэ. Туберкулезнай лимфадениттаах элбэх дьон кэлэн эмтэнэрэ. Хайдах ол үлүгэр ыарыыга сыстыбатахпыт буоллар диэн билигин саныыбын. Онон дьоллоох оҕо сааһы билбэккэ улааппытым, үксүн үлэ да үлэ буолара. Салбаны дойду оҥостон 1966 сылтан фельдшеринэн 45 сыл устата үлэлээбитим. Улуу Кыайыы 75 сыла киһи аймах үөрүүтүн үксэппит улахан бырааһынньык. Улуу Кыайыы күнүнэн барыгытыгар эҕэрдэ, доруобай буолун, бары түмсэн эйэлээх олоххо олорон айын-тутун, үөрэнин, үлэлээн. Ахтыыны суруйда Вансинчин Зоя Михайловна. Нам улууһун Салбан нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын туйгуна, Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын үтүөлээх үлэһитэ, үлэ ветерана. Салбан нэһилиэгин сэрии кэмин оҕото Полищукова Вера Николаевна ахтыыта. Мин Полищукова Игнатьева Вера Клара Николаевна 1945 сыл олунньу ый 11-ис күнүгэр Нам оройуонун Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр төрөөбүтүм. Аҕам Игнатьев Николай Михайлович, ийэм Игнатьева Винокурова Вера Романовна колхозтаах этилэр. Үйэлэрин тухары колхоз ыарахан үлэтигэр сылдьыбыттара. Аҕам сэрии кэмигэр Ааллаах Үүҥҥэ таһаҕас таһыытыгар ийэм доярканнан биһигини түөрт оҕону иитэн-аһатан дьон оҥорбуттара. Убайдарым сэрии иннинэ төрөөннөр аччыктааһыны, үлэни, хамнаһы билбит дьоннор. Мин эмиэ сэрии кэнниттэн төрөөбүт оҕо ол кэмнээҕи оҕолор курдук бэһис кылаас кэнниттэн сайынын улахан дьону кытта тэҥҥэ окко оҕус сиэтэн, бугул түгэҕэ харбаан сайылыырбыт, күһүнүн оҕуруот аһын хомууругар сылдьарбыт. Төрөппүттэрбитин киэһэ хойут көрсөрбүт. Дьонум сайынын наар ойоҕос арыыга окко сылдьаллара, кыһынын онно сүөһү көрөн кыстыыллара. Начальнай оскуоланы эдьиийбэр олорон интернакка аһаан-сиэн бүтэрбитим. Ол саҕана сэбиэскэй былаас оҕолорго болҕомтолоох буолан, аһатан, таҥыннаран, наар интернакка иитиллэн орто оскуоланы Хатырыкка бүтэрбитим. 1964 сыллаахха Салбан төрт кылаастаах оскуолатыгар нуучча тылын учууталынан тахсыбытым. Эдэр буоламмын буолуо ханнык ханна да уһуннук үлэлэппэккэ учуутал тиийбэт буолан, Хамаҕаттаҕа партизаҥҥа Үөдэйгэ үлэлээбитим. 1967 сыллаахха Хамаҕатта уолугар Полищуков Роман Константинович диэн уоллуун ыал буолан түөрт оҕону, үс кыыс, биир уол төрөтөн ньир-бааччы олорбуппут. 1976 сыллаахха кэргэним эдэр сааһыгар олохтон баран оҕолорбун дьон оҥороору бастаан үлэлээбит сирбэр Салбаҥҥа көһөн тахсыбытым. Салбан дьоно-сэргэтэ сүрдээх ыалдьытымсах, эйэҕэс, аһыныгас эйгэлээхтэр. Манна оҕолорум оскуоланы бүтэрэн, үөрэнэн, бары ыал буолан этэҥҥэ олороллор, үлэлииллэр. Бастаан тахсарбытыгар биһиэхэ күүс-көмө буолбут Колесов Петр Дмитриевичка, эбээ Мотяҕа, Канаева Матрена Алексеевнаҕа, сэбиэт председателэ Ушницкая Феврония Дмитриевнаҕа, биригэдьиир Корякин Савва Петровичка махталбыт муҥура суох. Охлопкова Татьяна Афанасьевна Салбан нэһилиэгин сэрии кэминээҕи оҕотун ахтыыта Мин 1945 сыллаахха ыам ыйын хүрбэ икки күнүгэр Ньукуолун күн Хамаҕатта нэһилиэгэр төрөөбүтүм. Төрөппүттэрим колхозтаах үлэһиттэр. Ийэм Авксентьева Гликерия Павловна ыанньыксытынан 35 сыл үлэлээбитэ. Саха СССР Верховнай Советын депутата, Үлэ Кыһыл Знамята уордьаннаах, үлэҕэ килбиэнин иһин мэтээллээх, Элбэх оҕотун иһин материнство бастакы иккис степеннээх уордьаннаах, Нам улууһун бочуоттаах гражданина, үлэ-тыыл ветерана. Аҕам Прокопьев Афанасий Михайлович стахановец, бастакы тырахтарыыс, Форд Зон диэн тыраахтары бастакынан аҕалан үлэлэппит. Ону таһынан комбайнерунан, моториһынан үлэлээбитэ. 1941 сыллаахха Ааллаах Үҥҥэ таһаҕас таспыт, кэнники сылгыһытынан үлэлээбит. Бииргэ төрөөбүт ахсыа этибит. Мин төрдүс оҕобун. Нулевой кылааска Хамаҕатта орто оскуолатыгар үөрэнэ киирбитим. Оччолорго ас-таҥас тиийбэт кырыымчык кэм этэ. Ол эрэн дьон эйэлээх олоххо олороллоруттан үөрэн, санаалара өрө көтөҕүллэн ыарахаттары аахсыбакка ордук таһаарыылаахтык үлэлииллэрэ уонна олороллоро. Оскуола оҕолоругар форма диэн суоҕа, оҕолор үксүн тигии таҥас кэтэллэрэ. Оскуолаҕа киирэрбэр ийэм ойуулаах сиидэс таҥаһынан ырбаахы тигэн биэрбитэ. Саппыйа суумканы уһун быалаан үрүксээн, үрүксээк оҥостон оскуола боруогун аан маҥнай атыллаабытым. Онтон бастакыттан төрдүс кылааска диэри Үөдэйгэ аҕам бииргэ төрөөбүт балтытын Софья Михайловна кыыһыгар Овчинникова Александра Спиридоновнаҕа үөрэммитим. Кэлин Хамаҕаттаҕа төннөн ахсыс кылааһы манна бүтэрбитим. Оччотооҕу оҕолор бары кэриэтэ үлэнэн иитиллибит дьоммут. Ол иһин кыра сааспытыттан ынах ыан, субай сүөһү көрөн, от оттоһон сайылыкка улааппыт оҕолор буолабыт. Оскуолабын бүтэрэн Дьокуускай куоракка педучилищеҕа үөрэнэ киирбитим. 1964 сыллаахха аҕам олохтон туораан ийэм кыайан салгыы үөрэттэрбэт буолан үөрэхпин быраҕан тахсыбытым. 1965 сыллаахха ыал буолан хоту Аллайыаха улууһугар көһөн барбытым. Биир кыыс оҕону төрөтөн, саҥа олох олорон иһэн кэргэним өлөн кыыспынаан дойдубар төннөн кэлбитим. Ол кэлэн Хамаҕаттаҕа детсадка поварынан үлэлээбитим. Уларыйыы кэмигэр түбэһэн детсадтан уурайан интернатка муоста сууйааччынан, остуораһынан үлэлээбитим. Ол кэмҥэ интернатка элбэх оҕо нэдиэлэ устата олороллоро. 1969 сыллаахха ыраах Салбан нэһилиэгэр бииргэ үөрэммит дьүөгэлэрбинэн Шишкина Любалыын, Аманатова Манялыын, Фадеева Галялыын детсадка үлэлээбиппит. Оччотооҕу эдэр сааһым сылларын олоҕум саамай дьоллоох кэмнэригэр кэмнэринэн ааҕабын. Олус да көрдөөхтүк, эйэлээхтик олорбуппутун билиҥҥэ диэри күндүтүк ахта саныыбын. 1970 сыллаахха совхозка үлэһит илии тиийбэт буолан совхозка ньирэй көрөөччүнэн үлэлээн 400 киилэ перевес ылбытым. Бу кэннэ туҥуй ынахтары ыан, былааны толорон уон солкуобай ыйын аайы хамнаспар бириэмийэ эбии ылар буолбутум. Билиҥҥи харчынан төһө эбитэ буолла. 1971 сыллаахха Охлопков Анемподист Прокопьевичка Салбан төрүт олохтооҕор кэргэн тахсан түөрт оҕоломмуппут. Хүрбэ аҕыс сыл бииргэ дьоллоохтук олорон биэс оҕону иитэн таһаардыбыт. 1973 сыллаахха кэргэним бастыҥ биригэдьиирин, эккэ, үүккэ, окко былаанын аһара толорбутун иһин совхоз санаторийга босхо путевка биэрбитэ. Онон иккиэн Краснодарскай уобалаһынан Москуба, Санкт-Петербург, оччолорго Ленинград куораттарынан күүлэйдээн, Чернай муораҕа сөтүөлээн, виноград хомуйан, кыһыл кумахха сытан сыламньыйан, сири-дойдуну көрөн сынньанан кэлбиппит. Ону таһынан дьаныардаах, бэриниилээх үлэтин иһин Урал матасыыкыл, Москвич массыына, пенсия тахсарыгар шасси тыраахтар фондатынан наҕараадаламмыта. Мин бэйэм маслозаводка арыы сыаҕар 36 сыл 60 сааспар диэри маастарынан, лаборанынан үлэлээн кэллим. Уопсай үлэм ыстааһа 4 сылтан тахсар. Үлэ ветеранабын, Салбан нэһилиэгин бочуоттаах гражданинабын, 45 сааспар элбэх оҕолоохпунан пенсияҕа тахсыбытым. Бастыҥ үлэм иһин араас сынньалаҥ путевкаларынан наҕараадаламмытым. Ол курдук 1975 сыллаахха үүтү заводка тутуу былаанын аһара толорон Лена өрүс устун устар путевканан наҕараадаламмытым. Кэлин 1985 сыллаахха совхоз үлэһиттэригэр путевка биэрэн ыанньыксыттары кытары Эстонияҕа сылдьан кэлбитим. Билигин 15 сиэннээхпин, биэс хос сиэннээхпин, бочуоттаах сынньаламмар олоробун, сиэн оҕолору куоратынан, таастааҕынан, хамаҕаттанан көрөн оҕолорбор күүс-көмө буолабын.